Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj rov qab los npaj tau ib zaj neej neeg uas yog ib tug viv ncaus Hmoob Vwj nws muab sau tuaj rau kuv pab tham, hais txog lub neej tu siab. Es yog nej leej twg ho nyiam mloog neej neeg no los nej mam li los mloog, ho yog hais tias leej twg ho tsis nyiam no los nej ho txav mus rau lwm zaj uas yog zaj paj huam uas nej keev mloog los mus. Yog li ntawd kuv yuav muab tham li nram qab no. Tus viv ncaus no nws hais tias nws lub npe hu ua Nkauj Iab, nws yog xeem Hmoob Vwj. Nyob rau Nkauj Iab lawv cuab yim neej, Nkauj Iab yog tus hlob. Nkauj Iab muaj peb tus niam hluas ho ob tus nus. Nkauj Iab lawv tsev neeg nws niam thiab nws txiv tsuas yug tau lawv tsib leeg xwb. Thaum ntawd Nkauj Iab nco, Nkauj Iab muaj hnub nyoog li 13 lub xyoo uas yuav luag txog 14 xyoo ntawd. Nkauj Iab tham tau ib tug hluas nraug lub npe hu ua Tub, nyob yeej tsis deb ntawm lawv lub zos, mus ko taw ces li ib xuab moos tawm kev, ho mus tsheb ces 20 30 nas this xwb ces yeej txog lawm. Kuj tsis deb npaum li cas thiab. Nkauj Iab tham tham Nkauj Iab tus hluas nraug no, nws kuj yog ib tug tub hluas uas lus los zoo thiab kuj zoo nraug thiab. Nkauj Iab thiab Tub nkawd kuj sib sib nyiam kawg, ces nkawd sib sib tham los tau li ob peb lub hlis tom qab, ces Tub thiaj li tau tuaj yuav Nkauj Iab. Raws li Nkauj Iab hais, thaum Tub tuaj yuav tau Nkauj Iab mus, ces Tub kuj hlub hlub Nkauj Iab kawg nkaus li. Yeej tsis tau hnov Tub lub suab cem lub suab nthe hais tias zoo li cas. Tub hlub hlub Nkauj Iab kawg li, nkawd sib yuav twb yuav luag muaj ib xyoos ntau, ces nkawd thiaj li yug tau ib tug me ntxhais. Thaum Nkauj Iab yug tau ib tug me ntxhais lawm, mas ua rau Tub haj yam hlub Nkauj Iab tuaj. Thaum twb yug tau nkawd tus me ntxhais, tus me ntxhais twb muaj li peb plaub lub hlis ntawd, tab tom yug thab ces txawj luag nyuj nyav lawm. Tiam sis xyov yog ua li cas li thiab, cuag li txoj hmoo kuj tsis muaj li thiab, ces Tub txawm muaj mob tas zog. Nkauj Iab txawm yuav nrhiav neeb nrhiav yaig kho npaum li cas los zoo nkaus li yeej pab tsis tau li thiab. Nrhiav tshuaj los rau haus npaum li cas los zoo nkaus li pheej tsis ploj tus mob li. Muaj ib tag kis raws li Nkauj Iab nco, Nkauj Iab tseem ua tau ib qho mov kua dis thiab nqa los rau Tub noj tom txaj. Thaum ntawd ces Tub yeej sab sab heev li lawm, twb yeej sawv tsis tau. Mob tau plaub tsib hnub ces yeej pw saum lub txaj, yeej sawv tsis tau li lawm. Ces Nkauj Iab nqa tau mov los txog thiaj li pub rau Tub noj. Ces Tub tseem tuav kiag Nkauj Iab txhais tes thiab hais rau Nkauj Iab tias, Koj niam, koj muab koj tais mov cia es kuv nrog koj tham ob peb los rau. Nkauj Iab thiaj li tau hais rau Tub tias, Koj txiv, yog muaj dab tsi os? Yog koj yuav tham dab tsi no? Ua li koj kom kuv muab kuv tais mov cia na? Tub thiaj hais rau Nkauj Iab tias, Nkauj Iab, ua cas kuv twb yuav tau koj los zoo nkaus li txoj hmoo tsis muaj, es kuv tus mob tsis zoo kuv tseg li. Es yog hais tias tsis muaj txoj hmoo es kuv tsis zoo lawm. Thaum Nkauj Iab hnov li no xwb, ces Nkauj Iab quaj quaj quaj. Tub thiaj hais ntxiv rau Nkauj Iab tias, koj txhob quaj, es koj mloog zoo zoo kuv hais rau koj, es koj thiaj li hnov kuv hais os. Nkauj Iab quaj quaj cheem tsis tau lub kua muag li thiab. Tub thiaj hais ntxiv hais tias, Nkauj Iab, ua cas kuv hlub koj npaum li no los cua txoj hmoo niam tsis muaj? Es yog hais tias kuv tus mob tsis tso kuv tseg, kuv tuag lawm no ces koj coj me ntxhais es rov qab mus nrog dab laug thiab niam thiab txiv lawv nyob mog. Koj thiaj yog lawv yug es lawv thiaj hlub tau koj. Koj nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob xwb, kuv yeej paub tias yog tsis muaj kuv lawm ces koj yeej nrog lawv nyob tsis tau. Nkauj Iab ces quaj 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 tsis paub ua li cas li. Nkauj Iab thiaj li hais rau Tub tias, koj txiv, txhob hais li koj mog. Txawm li cas los koj yeej yuav tsum zoo rov qab los xwb. Es tsis txhob hais li koj, tej lus koj tsis zoo hais os. Tub thiaj hais ntxiv rau Nkauj Iab tias, koj niam, kuv yeej hnov kuv lub zog ces ntau lawm zuj zus lawm xwb. Kuv yeej paub zoo hais tias ntshe kuv yeej yuav tsis zoo rov qab los lawm. Es yog hais tias kuv tsis zoo, ces koj hlub hlub ib tug me ntxhais, es koj kav tsij mus nrhiav dua lub neej tshiab ua, es lwm hnub koj thiaj tsis txom txom nyem os. Nkauj Iab quaj quaj, Nkauj Iab thiaj tau hais rau Tub tias, koj txiv, tiam no txawm kuv yuav pes nrhiav thoob hauv lub ntiaj teb no los yeej tsis muaj tus zoo li koj lawm. Kuv yuav tsis mus pib dua lub neej tshiab, es txhob hais li koj, txawm li cas los koj yeej yuav tsum zoo xwb. Tub thiaj hais ntxiv rau Nkauj Iab tias, Nkauj Iab, tau ob peb hnub no tsis yog hais tias yuav kheev zuj zus, kuv yeej hnov kuv tus mob ces tsuas yog loj zuj zus tuaj, hnov kuv txoj sia ces yau zuj zus lawm xwb. Ho ib ce ces twb tsis muaj zog li lawm. Es koj nco qab ntsoov hais tias yog tsis muaj kuv lawm ces koj rov qab mus nrog niam thiab txiv nrog dab laug lawv nyob mog, tsam ces koj txom txom nyem os. Thiab yog tias koj mus ua lub neej tshiab, ces ua tib zoo nrhiav kom tau tus hlub hlub koj thiab hlub hlub wb tus me ntxhais os. Kuv yeej paub tias wb tus me nyuam yog tus me ntxhais xwb, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis cheem nyob. Es yog tus ntxhais xwb ces yeej yuav nrog koj mus. Nkauj Iab quaj quaj, Nkauj Iab thiaj tias, Tub, txhob hais li koj, wb kev niam txiv zoo npaum li no, ua cas koj thiaj li hais li koj? Zoo thiab phem los ciaj wb ob leeg ciaj, es tuag wb ob leeg tuag os tub. Thaum Nkauj Iab hais li no rau Tub os, Tub lub kua muag ntws si ntawm Tub sab plhu. Tub thiaj hais rau Nkauj Iab tias, Koj niam, kuv yeej tsis xav tso kuv tus me ntxhais neb tseg li, tiam sis kuv yeej paub tias kuv tsis zoo lawm, es koj tsis tas yuav mus nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig los kho kuv lawm. Nkauj Iab quaj quaj, Tub thiaj li cev kiag sab tes los so Nkauj Iab cov kua muag. Cuag li tsis muaj txoj hmoo thiab, Tub hais li tas nrho xwb, ces Tub sab tes txawm cia li poob nthav, pom Tub lub qhov ncauj ob pliab ob pliab, ces Tub txoj sia txawm cia li tu nrho rau Nkauj Iab pom kiag ntawm qhov muag. Nkauj Iab ces quaj thiab qw. Thaum no Nkauj Iab niam pog thiab txiv yawg thiaj li dhia vij voog los txog, ces thiaj li hais tias, Nyab, yog ua li cas rau tub lawm na? Nkauj Iab thiaj tias, Niam thiab txiv, tub twb tsis hnov lawm os. Thaum no ces Nkauj Iab nrog rau tub niam thiab txiv lawm ces quaj tag tsev. Nkauj Iab quaj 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 quaj, Nkauj Iab cia li vau hlo thiab cia li tsis hnov li lawm. Thaum Nkauj Iab tsim los, ua cas lawv twb muab tub tu zam tag coj los pw rau ntawm hauv plag lawm. Nkauj Iab mam sawv qhau poj qhau poog los, Nkauj Iab thiaj li mam los quaj quaj rau tub thiab hais rau Nkauj Iab niam pog tias, Kuv niam, kuv twb tsis nco qab hau ntev no lawm, ua cas nej twb muab tub tu zam tag lawm? Tub niam thiaj li hais rau Nkauj Iab tias, Nyab, koj twb pw tau ib hnub no lawm, es koj los tsis sawv li thiab, peb thiaj muab tub tu zam tas lawm. Nkauj Iab ces quaj quaj tsis pom qab ua li cas li. Nkauj Iab thiaj li mus quaj quaj rau tub thiab hais rau tub hais tias, Koj txiv os koj txiv, ua cas wb txoj kev niam txiv es niam zoo li ib vuag duaj zoo li npau suav xwb. Es zaum no koj tseem yuav tso kuv tus me ntxhais wb tseg tiag los? Cas koj lub siab yuav dub ua luaj li? Cas koj tsis hlub kuv es koj coj kuv los ua dab tsi li no? Zaum no es kuv tus me ntxhais wb yuav ua cas ua neeg nyob, yog hais tias tsis muaj koj lawm os tub? Nkauj Iab quaj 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 los tsis pom qab ua li cas li lawm. Tau kiag peb hnub xwb os, lawv cia li muab tub kwm kiag coj mus zais lawm. Nkauj Iab ces quaj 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 dai lias xwb los tsis pom qab ua li cas. Yog li ntawd, thaum lawv twb coj tub mus zais tag, ua cas vaj tsev ces nqha nrig, neeg zej zog rov qab mus tsev tas lawm ces ntsia qhov twg los yeej tsis pom tub lawm. Nkag hauv txaj, nim xav hais tias nyob hauv txaj, Nkauj Iab mus txog hauv txaj los yeej tsis pom. Nim xav hais tias nyob sab nraud, tawm hauv txaj los, los yeej tsis pom tub nyob qhov twg. Pom tej niam hlob niam ntxawm ces tham lus nyuj nyem nrog rau niam pog txiv yawg. Nkauj Iab ces tsis hais los lub kua muag poob, tu tu siab tshaj plaws li. Yog li ntawd, kaj ntug tuaj tag kis, Nkauj Iab thiaj yuav tau xa tshais mus rau tub noj tim ntxa. Kaj ntug tag kis no, ces Nkauj Iab thiaj li ntim tau ib pob mov thiab ib qho nqaij yuav nqa tuaj rau tub noj tim ntxa. Los Nkauj Iab niam quaj quaj tsis txawj tag, Nkauj Iab thiaj tuaj hais rau tub tias, Koj txiv, koj tso me ntxhais wb tseg tau ib hnub ib hmos no lawm es niam tsis pom koj li. Es tawm hauv tsev tuaj txog nraum zoov los tsis pom, xav tias yuav nkag hauv txaj es yuav pom koj, mus hauv txaj los tsis pom koj, tawm los nraum no los yeej tsis pom koj, nrhiav rau qhov twg los yeej tsis pom koj nyob rau qhov twg li. Es ob peb hnub no koj nyob li cas lawm xwb os? Nkauj Iab quaj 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 rau tub. Nkauj Iab niam thiaj li hais rau Nkauj Iab tias, Nyab, txhob quaj quaj, tuag tsis tuag los tub twb tso peb tseg lawm, es txhob quaj quaj es los peb mus tsev os. Nkauj Iab ces quaj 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 los tsis pom qab ua cas, thiaj li rov qab ua ib siab es nrog Nkauj Iab tus niam pog los mus tsev lawm. Nkauj Iab thiaj li xav hais tias ua cas txoj hmoo yuav phem ua luaj li, es tub twb hlub Nkauj Iab tag npaum los tub tseem yuav tso Nkauj Iab tseg thiab. Es Nkauj Iab lam nrog niam pog thiab txiv yawg nyob li ntu puav tso. Yog hais tias nrog niam pog thiab txiv yawg nyob tau, ces lam nrog niam pog txiv yawg nyob es tsis mus ua lub neej ntxiv lawm. Tiam sis zoo nkaus li tsis zoo li siab xav. Thaum lawv tus tub tuag tag lawm ces zoo nkaus li niag txawv hlo, yus yog tus los sab nraud los xwb, ces zoo nkaus li lawv tsis tshua xav hlub yus lawm. Thaum lawv tus tub tseem nyob ces lawv tsis xav hlub yus los yus nim yog lawv tus tub poj niam, ces lawv lam hlub. Tam sim no ces lawv tus tub tuag lawm, yus yog ib tug los sab nraud los nrog lawv nyob xwb, ces lawv hlub thiab los yeej tsis npaum li thaum lawv tus tub tseem nyob lawm. Tiam sis Nkauj Iab lam ua lub siab ntev thiab ntev es nrog niam pog thiab txiv yawg nyob. Tiam sis tub kuj muaj ib tug tij laug thiab ib tug niam tij uas yog hlob tub thiab Nkauj Iab nkawd. Nkauj Iab nkawd tus niam hlob no mas yog ib tug qhov ncauj heev heev kawg nkaus thiab siab luv luv tas zog li. Thaum uas tsis muaj kev sib daws dab tsi ces kuj tsis luaj twg, tiam sis thaum yus yog ib tug poj ntsuam lawm, yus los nrog lawv nyob xwb, yog tias thaum twg sib daws ces yus ua rau lawv ntxub yus heev li. Yog li ntawd, thaum uas twb muab tub coj mus pov tseg tag lawm, ces Nkauj Iab niam thiab txiv thiaj li hais rau Nkauj Iab tias, Me ntxhais, seb koj yuav nrog koj niam nkawd nyob los yog koj yuav rov qab mus nrog koj txiv wb nyob. Nkauj Iab xav xav, Nkauj Iab quaj quaj tsis pom qab ua cas ces Nkauj Iab thiaj hais rau Nkauj Iab niam thiab txiv nkawd tias, Ces kuv nrog kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob li ntu puav rau, es yog hais tias kuv yuav los thaum twg los kuv mam li xa xov rau kuv txiv neb, dab laug nkawd mam tuaj tos kuv. Thaum Nkauj Iab hais li no rau Nkauj Iab niam thiab txiv nkawd, ces Nkauj Iab niam thiaj hais rau Nkauj Iab tias, Me ntxhais, koj nyob los yeej tau kawg, wb yeej tsis tau coj koj mus, twb tsis tau muab vauv tos los tso plig, es koj kav tsij ua siab ntev ntev nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob, es thaum twg tos vauv los muab vauv tso plig tas, es mam kom dab laug nkawd tuaj tos koj, me ntxhais. Thaum hais li no tag, ces Nkauj Iab niam thiab txiv nkawd thiaj li tau rov qab mus tsev lawm. Nkauj Iab twb nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob los tau li ob peb lub hlis tom qab, ces lawv kuj npaj tau thiab muab tub tos los tso plig. Thaum twb tso plig tag lawm, los Nkauj Iab xav xav, ces Nkauj Iab lam nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob li ntu puav. Muaj ib tag kis, thaum ntawd Nkauj Iab niam pog thiab txiv yawg nkawd tseem mus kho lub nkuaj npuas nyob rau nram qab tsag lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Iab tus hlob ces xyov mus rau qhov twg lawm, tiam sis tus niam hlob ces ho yeej nyob ntug cub. Nkauj Iab Iab thiaj hais rau Nkauj Iab tus niam hlob hais tias, Niam hlob, kuv mus kwv dej lawm, kuv tus me ntxhais tsis tau sawv, ib pliag yog tias nws sawv no ces koj pab mus tsaws tsam nws ho los poob qab txaj. Thaum no Nkauj Iab tus niam hlob thiaj hais rau Nkauj Iab tias, Kav tsij mus mas, ib pliag me nyuam sawv no kuv mam li mus tsaws. Nkauj Iab twb mus kwv dej, thaum Nkauj Iab twb rov qab los txog rau nraum zoov, ua cas hnov sib ceg, ntsuag qees hauv tsev tuaj, ho hnov Nkauj Iab tus me ntxhais mas quaj heev li. Nkauj Iab thiaj ceev nrooj mus txog hauv tsev, Nkauj Iab thiaj li muab kiag lub thoob dej txo. Nkauj Iab thiaj hais rau Nkauj Iab niam pog hais tias, Niam, yog ua cas rau kuv tus me ntxhais lawm na? Nkauj niam pog thiaj tias, Nyab, tsuag tsuag los saib me ntxhais os. Me ntxhais nti nti, me ntxhais poob qab txag, taub hau tej to tas li os. Thaum no ua rau Nkauj Iab poob siab nthav thiaj li los khawm nkaus tus me nyuam puag. Tus me nyuam ces quaj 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 di ncauj dawb tas li, ho taub hau nws lub pob pliaj ces to kiag ib qho ua rau ntshav si lawm. Thaum Nkauj Iab pom dheev li no mas ua rau Nkauj Iab hlub heev li. Nkauj Iab lub kua muag ntws si tsis pom qab hais li cas li. Thaum no Nkauj Iab tus hlob los txog ntua, nws thiaj tias, Yog ua cas na? Nkauj Iab niam pog thiaj li hais rau Nkauj Iab tus hlob hais tias, Tub, twb yog nyab tub tseem mus kwv dej lawm, tshuav tus me ntxhais pw tom txaj. Xyov cas nyab hlob twb nyob thiab tab sis cas nyab hlob tsis pab mus tsaws. Tus me nyuam nti nti, tus me nyuam poob qab txag taub hau to tas li a. Nkauj Iab tus hlob thiaj li cem tawg ntho rau Nkauj Iab tus niam hlob tias, Koj niam, koj twb nyob hauv tsev, me nyuam quaj koj tsis hnov li los ua cas koj tsis pab mus tsaws me nyuam na? Nkauj Iab tus niam hlob chim chim thiab npau taws vog thiaj li teb tias, Kuv hauj lwm ntau li ntau kuv ua cas khoom mus tsaws na? Leej twg yug tau leej twg yuav tsum zov kom tau mas. Niam ntxawm los mus kwv dej mus ntev ntev ntev, cuag li mus poob qhov dej nrad lawm thiab. Luag hauj lwm los ntau li ntau, me nyuam quaj li le luag cas yuav khoom mus tsaws na? Nkauj Iab tus hlob thiaj rov qab hais ntxiv tias, Hauj lwm ntau npaum cas los muab tso tseg kiag mus tsaws tus me nyuam xwb es koj tseem mus tsaws tsis tau thiab los cas? Thaum no ua rau Nkauj Iab tus niam hlob mas chim heev li thiaj li hais ntxiv tias, Cas koj yuav mus hlub niam ntxawm tus me nyuam ua luaj li os? Koj hlub hlub nkawd ob niam tub es koj nrog nkawd ua neej na. Thaum Nkauj Iab tus niam hlob hais li ntawd tag nrho ces Nkauj Iab tus niam hlob tawm plaws nraum zoov lawm xwb. Thaum Nkauj Iab hnov lawv tej lus sib ceg no ces Nkauj Iab nkag siab hais tias txhua yam txhua tsav no ces yog tim Nkauj Iab nkaus xwb, thiaj ua rau Nkauj Iab tu tu siab thiab quaj kawg nkaus li. Nkauj Iab tus niam pog thiaj hais ntxiv rau Nkauj Iab tias, Nyab, txhob quaj, txhob quaj, kav tsij coj tus me nyuam mus qhwv tshuaj rau es kom nws lub taub hau zoo. Yuav cas nyab hlob twb nyob thiab los nyab hlob tsis pab mus tsaws thiab tus me nyuam thiaj poob qab txag taub hau to tas li. Nkauj Iab thiaj li teb rau Nkauj Iab tus niam pog tias, Tsis ua li cas kuv niam, kuv mam mus nrhiav tshuaj los pleev rau. Thaum zoo li no lawm, ces ua rau Nkauj Iab tus niam hlob haj yam ntxub Nkauj Iab tuaj, ua lub ntsej muag dub nciab ho yeej tsis hais lus li lawm. Tag kis ntawd ces Nkauj Iab thiaj li los rau tshais rau lawv noj, ces Nkauj Iab tus niam hlob yeej tsis kam los noj tshais li lawm. Nkauj Iab niam pog thiaj li mus hu hu Nkauj Iab tus niam hlob los Nkauj Iab tus niam hlob yeej tsis teb los li. Thaum zoo li no mas ua rau Nkauj Iab haj yam laj xav heev thiab tu siab heev li. Thaum lawv noj tshais tag es Nkauj Iab lawv yuav mus teb los Nkauj Iab tus niam hlob yeej tsis xav mus teb li lawm. Npaum nkaus li yeej tsis xav pom Nkauj Iab li lawm thiab. ua rau Nkauj Iab tu tu siab heev li. Yog li, twb dhau qhov ntawd los mus tau peb lub hlis tom qab, thaum no Nkauj Iab tus me ntxhais twb txaj muag kev tawv twg. Nkauj Iab kuj ua lub siab ntev kawg nkaus nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob ntev lawm. Yog li ntawd, zoo nkaus li Nkauj Iab tus niam hlob yeej tsis nyiam Nkauj Iab li thiab. Nkauj Iab tsis paub nyob, tsis pom qab noj, yuav mus teb los tsis pom qab nrog leej twg ua ke li lawm thiab. Sib ceg thaum twg ces Nkauj Iab tus niam hlob yeej muab kiag Nkauj Iab tus hlob los rau Nkauj Iab xwb. Nkauj Iab thiaj li hais rau Nkauj Iab niam pog thiab txiv yawg nkawd tias, tej zaum li cas los kuv yuav rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv yeej xav xav nrog nej nyob kawg, tiam sis zoo nkaus li lub neej nyuaj nyuaj, ces kuv rov qab ua ib siab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob. Ua li ntawd kuv tus me ntxhais ne, seb neb ua niam ua txiv neb hais li cas? Nkauj Iab niam pog thiab txiv yawg thiaj hais rau Nkauj Iab tias, nyab, koj yuav mus los wb yeej tsis cheem koj. Wb yeej xav xav kom koj nrog wb nyob kawg, tiam sis wb tus tub tsis nyob lawm ces koj nyob los txom txom nyem li, tsis muaj leej twg pab koj khwv noj khwv haus. Twb yog koj siab ntev kawg es koj lam nrog tau koj txiv wb nyob los tau npaum no lub hli. Yog hais tias koj yuav mus no los koj txiv yeej tsis cheem koj, es koj kav tsij mus, koj tseem hluas hluas, koj kav tsij mus nrhiav koj ib lub neej ua, es koj thiaj tsis txom txom nyem. Ho nyob li ntawm tus me nyuam ces yog hais tias yog tus tub ces koj txiv yeej tsis pub koj coj mus, tiam sis yog tus ntxhais xwb ces kav liam koj coj koj mus. Thaum Nkauj Iab nrog niam pog thiab txiv yawg tham li no, niam pog thiab txiv yawg los kuj pom zoo thiab. Ces Nkauj Iab thiaj li mus yuav tau ib ce khaub ncaws uas yog yuav tuaj mus saib tub ua zaum kawg ntawm nkawd txoj kev niam txiv. Nyob rau tag kis ntawd, ces Nkauj Iab thiaj tau sawv ntxov ntxov los npaj tshais noj. Ces Nkauj Iab thiaj li nqa tau ib ce khaub ncaws nrog rau ib pob mov uas xa mus rau tub noj tim ntxa. Thaum Nkauj Iab mus txog rau tim ntxa, ces Nkauj Iab quaj quaj tsis pom qab ua cas. Nkauj Iab thiaj li hais rau tub tias, koj txiv, kuv niam xav hais tias kuv yuav ua lub siab ntuj ntev es nrog koj niam thiab koj txiv nkawd nyob los xyov ua li cas zoo nkaus li pheej nyuaj nyuaj, kuv pheej tsis haum niam hlob li ces niam hlob ntxub ntxub kuv, kuv tsis pom qab nyob tsis pom qab noj, thiab kuv tsis muaj koj los nrog kuv ua ke, kuv twb tsis paub yuav muab lub neej coj mus khuam rau qhov twg li. Kuv tus me ntxhais wb txom txom nyem heev li, wb tsis muaj txiv los pab wb, tsis muaj txiv los khwv rau wb noj wb hnav. Es kuv twb xav tag lawm, tej zaum hnub no ces kuv tuaj saib koj ua zaum kawg lawm xwb. Wb txoj kev niam txiv txawm yuav zoo npaum li cas los zaum no es nim yog av luaj qua, es koj sawv tsis tau rov qab los nrog kuv nyob lawm. Es kuv niam xav tias kuv tos hnub thiab hnub los koj yuav rov qab los. Es kuv tos tos koj los txog tas li no los yeej tsis hnov koj ib tsab moo ib tsab xov, yeej tsis pom koj los qhov twg los lawm. Tam sim no es wb tus me ntxhais twb txawj txawj mus kev los koj txiv. Thaum Nkauj Iab quaj quaj li no, ces Nkauj Iab thiaj li hais ntxiv tias, kuv tuaj saib koj zaum no ces yog ua zaum kawg kiag ntawm wb txoj kev niam txiv lawm xwb. Es tej zaum ib chim no ces kuv yuav rov qab mus tsev. Es nyob rau tag kis sawv ntxov ces kuv yuav kom dab laug tuaj tos kuv, es kuv yuav rov qab mus nrog niam thiab txiv lawv nyob lawm. Thaum Nkauj Iab quaj quaj thiab Nkauj Iab has li no rau Tub tag, los yeej tsis hnov ib lub suab sab yuav teb qhov twg los lawm. Nkauj Iab thiaj li quaj quaj thiab plhws plhws nws tus me ntxhais taub hau. Ces Nkauj Iab thiaj li ua ib siab es sawv rov qab los mus tsev lawm. Thaum Nkauj Iab los li peb kauj ruam xwb tseem hnov tau hais tias muaj ob peb nthwv cua mas ntsej muag zog kawg nkaus li, ua nrov vij voog, tej nplooj xyoob nplooj ntoo mas zeeg ntshaws los rau hauv av, ua rau Nkauj Iab xav ib puag ncig los tsis muaj dab tsi. Ces Nkauj Iab thiaj li ua ib siab es los mus tsev lawm. Nyob rau hmo ntawd, Nkauj Iab rov qab los txog tsev. Thaum tsaus ntuj, ces lawv noj hmo tag lawv thiaj li ncig chaw pw. Uas yog pw ntawm Tub lub txaj thiab nyob rau hauv Tub lawv lub tsev. Yog hmo zaum kawg kiag ntawm Nkauj Iab thiab Tub nkawd lub neej lawm xwb. Ua cas Nkauj Iab pw pw txog ib tag hmo, Nkauj Iab cas ua ib tug npau suav. Nkauj Iab taug taug ib txoj kev nce ib lub roob siab siab uas yog suab yaj lug. Nyob rau saum lub roob saud mas nyo hlav ntsuab xiab xwb. Ua cas Nkauj Iab taug taug kev mus tseem pom ib tug txiv neej zaum ntawm cov hav nyo, tiam sis tig nraub qaum tuaj xwb. Nkauj Iab thiaj xav hais tias tus ntawd yog leej twg ne? Ua cas tos nco tus txiv neej ntawd tig los ua cas ho yog Tub? Thaum Nkauj Iab pom dheev hais tias yog Tub, ces Nkauj Iab cia li quaj kiag tam sim ntawd thiab dhia mus yuav khaws Tub los. Tiam sis Tub hais rau Nkauj Iab tias, Nkauj Iab, koj khaws tsis tau kuv lawm mog. Kuv tsis yog neeg ib yam li koj lawm, es koj yuav khaws tsis tau kuv. Es koj nyob deb deb tom koj xwb es kuv hais ob peb lo lus rau koj. Pas tas no koj tuaj hais rau kuv hais tias koj yuav rov qab mus nrog niam thiab txiv lawv nyob no, es koj tsis nco qab cov lus kuv hais rau koj lawm los? Kuv twb hais rau koj hais tias kom koj txhob nyob tos kuv lawm, es koj kav tsij rov qab mus nrog niam thiab txiv lawv nyob. Koj yog lawv yug es lawv thiaj li hlub koj no. Es koj kav koj ib lub neej tshiab, es koj thiaj tsis txom txom nyem. Es yog ua li cas tav ntuj no es koj pheej tseem nyob, koj pheej nyob li no xwb es ua rau kuv hlub hlub koj heev li. Es koj kav tsij rov qab mus nrog niam thiab txiv lawv nyob, es kav tsij mus npaj dua ib lub neej tshiab, koj thiaj tsis txom nyem lawm, es kuv thiaj tsis hlub hlub koj mog. Thaum no Nkauj Iab quaj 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 quaj, Nkauj Iab twb tsis tau hais li cas rau Tub li, ces ua rau Nkauj Iab cia li tsim dheev kiag tam sim ntawd lawm. Ua cas twb hnov qaib tej quav ntsuag qees zoo nkaus li yuav kaj ntug lawm. Nkauj Iab thiaj li sawv los quaj quaj thiab xav rau Nkauj Iab duab siab tias, Tub aw Tub, cas koj tuag tso kuv tseg lawm tav ntuj no, es kuv tseem nrog koj niam thiab koj txiv nyob, koj yeej tsis los ua ib tug npau suav rau kuv li. Ua cas hnub no kuv hais tias kuv yuav rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, es cas koj ho rov qab los ua npau suav rau kuv, es ua rau kuv lub siab rov qab mob dua koj txiv. Cas koj lub siab yuav phem ua luaj li. Nkauj Iab quaj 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 los tsis pom qab ua li cas, ces Nkauj Iab thiaj li tau sawv es los npaj tshais rau lawv noj. Thaum Nkauj Iab lawv twb noj tshais tas, lawv twb nyob nyob pem li 9 moos rau 10 moos, Nkauj Iab twb tu Nkauj Iab tej khoom uas twb yog txhij vog lawm, mas pom Nkauj Iab tus nus caij ib lub tsheb cav tuaj, thiab tuaj tos Nkauj Iab es rov qab mus tsev mus nrog Nkauj rau ib niam thiab txiv lawv nyob. Tiam sis cov khoom ntau ntau li ces Nkauj Iab nrog Nkauj Iab tus nus los mus ua ntej, es Nkauj Iab tus nus mam rov qab tuaj thauj cov khoom. Yog li ntawd, Nkauj Iab tus niam pog thiaj li hais tias, tsam ces Nkauj Iab tus nus ho laj laj tuaj ua pej lwm thiab, ces cia rau Nkauj Iab tus hlob ho pab Nkauj Iab nkawd xa cov khoom. Yog li ntawd, thiaj li pab Nkauj Iab nkawd xa cov khoom los mus tsev, uas yog los rov qab los nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob. Thaum Nkauj Iab twb rov qab los nrog Nkauj Iab niam thiab txiv lawv nyob lawm, los Nkauj Iab niam thiab txiv nkawd yeej tseem hlub hlub Nkauj Iab kawg li. Nkauj Iab thiaj li paub hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ces tus hlub yus tshaj ces yog yus niam yus txiv thiab yus tus txiv lawm xwb. Tab sis Nkauj Iab tseem hluas hluas kawg, Nkauj Iab niam thiaj hais rau Nkauj Iab tias, me ntxhais, koj tseem hluas heev li, es koj kav tsij ua ib siab es mus nrhiav ib lub neej tshiab, es mus pib koj lub neej lawm hlub, tsis muaj koj txiv wb lawm, koj thiaj tsis txom txom nyem. Nkauj Iab thiaj li quaj quaj, Nkauj Iab thiaj hais rau Nkauj Iab niam tias, kuv niam, kuv niag hmuv phem phem li, kuv twb mus yuav tau koj vauv los koj vauv tseem tuag tso kuv tseg thiab. Es kuv xav xav, kuv xav hais tias ntshe kuv yuav tsis muaj neej lawm. Tiam sis kuv tseem hluas hluas li koj hais thiab, es nyuaj nyuaj kuv heev li. Kuv ntshai hais tias tsam kuv pes nrhiav tsis tau ib tug hlub hlub kuv li qub lawm. Nkauj Iab niam thiaj li teb rau Nkauj Iab tias, me ntxhais, peb ua neeg nyob ces yeej tsis pom tom ntej, es yog li ntawd kav tsij mus nrhiav dua lub neej tshiab ua, tsam koj txiv wb los laus lawm ib hnub twg wb dua toj ces koj yuav txom txom nyem. Thaum Nkauj Iab niam hais li no rau Nkauj Iab tag ces Nkauj Iab thiaj li quaj quaj. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau ntu ob kuv muab tham coj los cheem tseg li no. Es yog nej leej twg ho nyiam mloog los ho npaj siab mloog nyob rau ntu peb uas yuav tuaj sai sai tom ntej no.